Aṭṭan aberkan d yiwen waṭṭan i yenfufden di Turuft kamel di tlemmast n lqern wis 17. Yenɣa aṭas n medden seg useggas n 1347 ar useggas n 1352. D tawaɣit gar twaɣiwin timeqqranin n umezruy n Turuft. Yekka-d si Asya. Tella yiwet n teɣremt taṭelyanit, isem-is Tagduda n Genoa. Genoa tesɛa tahrest di temnaḍt n Crimée. Tahrest-agi isem-is Kaffa. Yekker ṭṭrad gar tehrest-agi akked Imunguliyen. Deg useggas n 1347, iɛsekriwen imunguliyen sutlen tahrest-agi. Ittusemma ḥeṛṛen-tt-id si kul umkan. Imezdaɣ ur zmiren ara ad ffɣen akkin i leḥyuḍ n temdint. Imunguliyen shelken imezdaɣ di tehrest n Kaffa. Ḍeggren lmegtin n iɛsekriwen immuten ar zdaxel n temdint. Lmegtin-agi sɛan lehlak zdaxel-nsen. Aṭṭan-agi yenṭeḍ imezdaɣ n temdint. D tikkelt tamezwarut deg umezruy, lɛesker issexdam leslaḥ abaktiryulujik. Llan kra n yimezdaɣ i irewlen si temdint n Kaffa ar Ṭelyan, wwin yid-sen lehlak-agi. Syin ɣur-s, lehlak-agi iwumi qqaren aṭṭan aberkan, yenfufed di Turuft kamel. Tella tiẓri tayeḍ yeqqaren belli aṭṭan aberkan yekka-d si Ccinwa. Iɛetmaniyen xeddmen tanezzut neɣ ttjara akked Icinwaten, umbeɛd lbaburat i d-yekkan si Turuft ttruḥun ar tmnekda taɛetmanit i wakken ad aɣen sselɛa n Ccinwa. Mi wwḍen Irupiyen ar isugan n tmnekda taɛetmanit, iɣerdayen kecmen ar lbaburat n yimzenziyen irupiyen. Llant tilkin ɣef iɣerdayen-agi. Tilkin-agi sɛan aṭṭan aberkan. Ihi mi uɣalen lbaburat ar Turuft, tilkin-agi neṭḍen ɣef imdanen, fkan-asen aṭṭan aberkan. Yiwen si tlata neɣ yiwen si rebɛa imdanen mmuten di Turuft s umata. Deg useggas n 1300, llan 88 melyun imezdaɣ di Turuft. Deg useggas n 1400, llan 65 melyun. Taleslalit d yiwen umussu anaẓuran i yebdan di lqern wis 14 di Ṭelyan. Iṭelyanen ḥyan-d tafelsafit, taẓuri akked wazalen n Legrig aqbur akked Ruma taqburt. Inaẓuren, imura akked imedyazen iṭelyanen ttɛanaden taẓuri, tasekla akked tmedyazt deg Igrigiyen akked Irumaniyen. D acu i yesmentlen taleslalit? Llant aṭas n tmental. Taneqqiḍt tamezwarut, Irupiyen xeddmen tanezzut neɣ ttjara akked Waɛraben. Aɛraben zenzen-asen idlisen i d-yekkan si Legrig akked Ruma n zik. Taneqqiḍt tis snat, Iɛetmanen inselmen ẓedmen ɣef temdint n Constantinople, tamanaɣt n temnekda tabiẓantit. Iṭurkiyen ṭṭfen Constantinople deg useggas n 1453. Ihi imusnawen iɛacen di temdint-agi nfan ar tmura n Turuft Umalu. Aṭas deg-sen ruḥen ar tɣermin tiṭelyanin. Zik-nni, Ṭelyan mačči d yiwet n tmurt. Kul tiɣremt d tamunant. Imusnawen-agi wwin yid-sen tiktabin i d-ikkan si Legrig akked Ruma n zik. Iṭelyanen suqlen idlisen-agi ar teṭelyanit. Taneqqiḍt tis tlata d yiwen unagraw n ttrebga iwumi qqaren taskulastik. Xas akken iɣerbazen i yesseḥfaḍen taskulastik cudden kullec ar usɣan amasiḥi, ɛawnen tameɣwar n tfelsafit akked tussna, imi ssexdamen taɣzint deg wayen i yesseḥfaḍen. Taneqqiḍt tis rebɛa d amussu agagan yettwasemman umanizm. Umanizm ittekkes Yillu akked usɣan si tlemmast n lecɣal, yettarra amdan deg umkan-is. Yiwen unaẓur ameqqran n tleslalit d Michel-Ange. D netta i yektan ssqef n yiwen uzadaɣ yettwassnen iwumi qqaren Chapelle Sixtine. Di lqern wis 15, iɣerbazen di Turuft diri-ten, mačči d ilayaken. Taskulastikt tcudd kullec ar usɣan. inelmaden deg yiɣerbazen ur ttaḥfaḍen ara amek ad ɣren u ad arun akken ilha. Umaniyen bɣan ad beddlen anagraw n ttrebga. Bɣan ad sneqsen leḥfaḍa n tmasiḥit iwakken ad rren leqraya n tsekla tagrigit akked tsekla tarumanit deg umkan-is. D acu kan, umaniyen mačči d imrayyucen. Umnen s Yillu n tmasiḥit. Bɣan ad ssalin lqima n umdan, xaṭer d ayen ara iɛeǧben Yillu. Deg yidis nniḍen, umaniyen bɣan ad sḥefḍen tira lɛali akked tɣuri lɛali. Bɣan daɣen ad sḥefḍen azalen lɛali i yinelmaden u ad selhun tira-nsen. S umata, bɣan ad rren amdan di tlemmast n tudert, mačči Yillu. Ar ɣur-sen, amdan yelha. Iswiyen n umanizm d aselhu n tudert n umdan, d asnulfu n lfen icebḥen, d anadi n tidet. Llan tlata umaniyen imeqqranen iwumi qqaren Pétrarque, Boccace akked Léonard de Vinci. Pétrarque d amedyaz. D netta i d-isnulfan umanizm. D Pétrarque i isumren belli timetti s umata ilaq ad terr ddehn-is ar yidles n Legrig akked Ruma n zik. Tikti-agi tecɛel ifṭiwej i umussu i yenfufden di teɣremt n Florence di Ṭṭalyan. Boccace d anelmad u d ameddakel n Pétrarque. Netta d amedyaz u d amaru. Yura adlis ameqqran iwumi qqaren Le Décaméron. Léonard da Vinci d amusnaw deg waṭas n wanaren. D amekla, d amusnak, d ajenyur, d asreqqat, d ussnan, d amaru. D netta i isunɣen yiwet n tsekka n tẓuri iwumi qqaren argaz n Vitruve. Isuneɣ-it deg useggas n 1490. Deg unuɣ-agi, Léonard da Vinci yebɣa ad yesken ccbaḥa n tfekka n umdan. Umaniyen imeqqranen wiyaḍ d Michel de Montaigne, Erasmus akked Thomas More. Umanizm ilul di teɣremt n Florence, umbeɛd yenfufed di Ṭṭalyan kamel. Seg imir-nni, taẓuri, tasekla akked wazalen isertanen u imatanen beddlen di tmurt n Ṭṭalyan. Ccbaḥa n Legrig aqbur akked Ruma taqburt terra-yas-d ṛṛuḥ i tmurt n Ṭṭalyan. Sin yirgazen, yiwen isem-is Victorin de Feltre, wayeḍ isem-is Guarino de Vérone, snulfan-d iɣerbazen imaynuten di Ṭṭalyan. Sxedmen tiktiwin tumaniyin di ttrebga n yinelmaden. Inelmaden deg yiɣerbazen-agi ttaḥfaḍen talatinit, tagrigit, tusnakt, tafelsafit akked lmuziga. Si tazwara n umussu umanist almi d useggas n 1500, umanizm yenfufed di Turuft kamel. Iṛupiyen bnan tisdawiyin akked iɣerbazen ijdiden. Tiɣermin beddlen leqwanen-nsen iwakken ad ɛanden lqanun aṛumani. Llant aṭas n leḥwayeǧ iɛawnen amussu-agi iwakken ad yenfufed. Imzenziyen i yettruḥun si temdint ar tayeḍ zuzren awal ɣef umanizm. Umaniyen ttruḥun ar rebɛa teɣmar n Turuft iwakken ad xedmen isaragen. Akken daɣen ttaḥfaḍen tiktiwin-nsen di tesdawiyin, yerna ttarun idlisen. Tella yiwet n teknulujit tamaynut i ten-iɛawnen mliḥ iwakken ad siggzen aṭas n yidlisen: tamacint tatipugrafikt. Umanizm akked tlaslalit beddlen akk idles n Ṭṭalyan. Di tizi n wass-a, necfa ɣef sin yimussa-agi, xaṭer ǧǧan later ameqqran deg yidles amaḍlan, ama d tafelsafit, ama d tasekla, ama d taẓuri.